Salut les amis, moi c'est Aurélie. J'ai décidé de créer cette chaîne YouTube pour pouvoir partager avec vous mon expérience moderne. Ça fait quelques mois que je teste plusieurs produits et je voulais voir avec vous si ces produits étaient effectivement tout simplement fonctionnaient ou pas. Et je voulais commencer ce test avec un super produit que j'adore. Et on va voir ensemble son efficacité ou pas. On va le voir en live, entre guillemets, parce que ça va être sur plusieurs semaines. Tout ne se fait pas du jour au lendemain. Et ce produit, c'est Beauty Nectar. Voilà, je vous le présente. Il se présente dans un coffret comme ça, avec 12 bouteilles. Alors j'ai déjà commencé il y a 2 jours pour vous dire la vérité, mais voilà, j'ai décidé de vous faire partager mon expérience. Ça a le goût de jus de raisin, donc c'est super bon. Et à quoi sert le Beauty Nectar? Alors ça va servir pour plusieurs choses. Petit 1, ça va servir pour les cheveux. Si jamais vous voulez une pousse du cheveu plus rapide, donc pour agrandir vos cheveux, pour des cheveux plus volumineux, épais, brillants, enfin pour une meilleure santé du cheveu tout simplement, pour renforcer votre cheveu. Pour les personnes qui ont un début de calvitie par exemple, une grosse perte de cheveux, surtout que là on sort de l'été avec les piscines, la plage, le soleil, la mer, enfin le soin de soin qui font qu'on arrive de vacances et on ne sait pas s'il faut couper nos cheveux ou non, et ils sont tout secs quoi, voilà. Donc Beauty Nectar. La deuxième chose, pourquoi le beauty peut marcher, c'est pour les problèmes de peau. Donc je vais parler d'acné, de rosacée, vous voyez toutes ces problèmes de peau qu'on peut rencontrer au quotidien. Et il y aura le Beauty Nectar pour ça. On pourra s'apercevoir sur la peau si effectivement ça me donne meilleure mine. Et le troisième effet, c'est sur les ongles. La pousse des ongles, si vous avez des ongles fragiles, cassants, en fait c'est pour renforcer les ongles. Alors sûrement on ne pourra pas trop voir parce que j'ai les ongles qui poussent déjà, qui sont déjà assez longs et qui sont déjà assez durs. Donc voilà, je peux pas vraiment dire, quoique ça se trouve je vais plus pouvoir les couper, ce sera un problème, mais ça on verra après. Donc Beauty Nectar, du zinc, de la thianine, en fait pour parler simple, c'est plein de bonnes vitamines, de bonnes choses à l'intérieur. Ça a le goût de jus de raisin, c'est une bouteille tous les 2 jours, à moins que ce soit un programme intensif, à ce moment-là on met une bouteille tous les jours, mais une bouteille tous les 2 jours c'est largement suffisant. Et je vais vous montrer sur mon groupe Lily Beauty Nature, Lili Beauty, Beauty, plus loin Nature, les résultats.